Sientes que nada cambia, pero sí está cambiando. Solo que Dios obra en lo invisible. Antes de mostrarte el milagro, te prepara para recibirlo. Por eso a veces se demora. No es porque no te ame, es porque te está formando. Tu corazón es el terreno donde crecerán las promesas, y este proceso también es parte del milagro. Confía, aunque no lo veas, está más cerca de lo que crees.